Alhamdulillah sudah selesai ternyata ya teman-teman. Cuci tangan dulu, permisi. Kurang. Cuci tangan. Kurang juga. Nah. Halo teman-teman semuanya dimanapun kalian berada, tidak lupa kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari makan ya teman-teman. Menunya swar-swir. Isi dulu. Sayur. Ayam swar-swir. Kasih kuah. Ah. Lah. Seperti biasa ya teman-teman ya, sebelum makan kami berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima wa ada benar. Amin. Mari makan semuanya ya teman-teman. Sudah ngiler. Sudah lapar. Hajar dulu ayam swir-swir. Nasinya masih panas teman-teman. Pedas. Pedas tapi nikmat. Nambah nasi. Tabon. Si sayur dulu teman-teman. Biarpun sederhana tapi nikmat rasanya. Hajar dulu.
Nambah lagi sa bakul hampir ludes. Tinggal sedikit. Enak makan hari ini teman-teman. Menunya enak. Ayam suwirnya enak. Tanimbul. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami sudah selesai sarapan ya teman-teman ya. Bagi kalian yang sudah menonton video ini, kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Mantap teman-teman. Alhamdulillah.